Kple nukpɔla katã la mi de agbe mi do gbe ne mi le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me eye mi ba va gamea ba su be míava yi ɖo nu nyuie si ke Mawu sɔ da asi dzidzi ne mi mía akaka kpli ɖo mi alo ma kudo mi la miawo to se nu na mi eye ŋku kpɔ nuwo ne miase nu ɖe gɔme ne gbɔgbɔ kɔkɔetɔ nawɔ si ke ne dia miase gɔme nyuie ɖe asɔ de dɔwɔwɔ me enyo míakpe mama be nedo gbe ɖa míadze gɔme. Fofo Mawu ŋusẽwo katã tɔ mi de akpe na wò. Dziɖula vavã mi do wò ɖe dzi elabena egawɔ nyuie na mí. Agbegbɔgbɔ gasu mía si ye amenuvevea gade mɔ bena míagava ƒo nuƒo to dzi be agaƒo nuƒo to mía dzi la. Papa mi bɔbɔ mía ɖokui ɖe ŋkuwò me eye mi kpe gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋutɔ ne va kplɔ mi le ɣeyiɣia me. Mawu ƒe gbɔgbɔ wo ŋutɔ dzra edziwo ɖo. To ko la se nua, ŋku ko la kpɔ nua, wo ŋutɔ dzra wo ɖo eye nu sia nu si míagblɔ la ne so ɖeka gbɔ eye wo ŋutɔ ade megbe na wo nya be nya sia nate akpe ɖe ame ɖe ŋuti, nate agbɔ agbe ƒome ɖe, ate agbɔ agbe luʋɔ ɖe. Papa mi sɔ nuwo katã ƒe gɔmedzedze kple dziyi de asiwò me. Akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Wa míayi dzi ɖeke mi le ƒo nuƒo ku ɖo nu si ko nu amade ɖewo si ko hena fiƒode vana ame ƒe agbe me alo kplɔna ame do alo Mawu ƒe dziku akplɔ ame do ku ɖo nɔnɔme amade ɖe me la mi tɔe dzi. Egbe la mi la ƒo nuƒo ku ɖo atɔ̃lia kple adelia dzi. Mi ƒo nuƒo ku ɖo ɖewo va yi sã bena asɔ mɔkpɔkpɔ sɔ da ɖe agbetɔ dzi. Mawu meyɔ ame ɖewo o. Mawu meto na wo be woava wɔ Mawu ƒe dɔ o, wole Mawu ƒe edɔa wɔm kple dzibibi kple vevesese la mi ƒo nuƒo ku ɖe wo ŋuti va yi alo abe dzɔga gbegblẽ alo gamaɖɔ ta na wo eye anɔ bidzi le ememe keŋ gbɔ abe nɔ ga na wo la mi gblɔ bena nu siɔ la ehena fiƒode va na ame ƒe agbe dzi eye mi va yi edzi gblɔ bena agbe be ma kafu Mawu o. Nu gbogbo si ke Mawu wɔ na wo la wɔme sɔ belele leke ne o mebui ŋutɔ tsã be ya ye ŋutɔ be ŋusẽ ye ao nu siawo hena fiƒode va na ame ƒe agbe dzi. Vɔa egbe la míaƒo nuƒo ku ɖe ade atɔ̃lia kple adelia nu míasɔ wu enu. Atɔ̃lia nye ŋkɔ gbɔdɔdɔ nuvɔ̃ nuvɔ̃ be gbɔdɔdɔ nuvɔ̃ nuvɔ̃ wɔwɔ le gbɔdɔdɔwo me eye míkpɔe do dzesi do be le Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui blaeve vɔ ɖeka sɔ yi 30 ve la eƒo nuƒo ku ɖe enu enu fisifisiɔ gbɔdɔdɔ baɖabaɖawo gbɔdɔdɔ makɔmakɔwo eɖewo nyi be nu ka tema míakpɔ ɖewo be gbɔdɔdɔ ɖewo le enyi be ahasi ahasi woɖe srɔ̃ wobiɔ nyɔnua ta vɔa woba be le wɔ nu bubu le gbã dzi eye yɔna ge dzidzidzi be bureau eye nye ahasia woɖe srɔ̃ tso ba ŋɔ kpa ba va yi ɖe nyɔnu bubu gbɔ alo wo nyɔnu le asuƒe vɔa woba yi ɖe nusu bubu gbɔ la eyɔ yɔna bena ahasi eye evelia nyi matriwɔwɔ wokpɔ ɖe srɔ̃ vɔ la wole gbɔdɔdɔ wɔ le mia kple ɖusi dzi gbɔdɔdɔ si ke woyɔna bena matre la wokpɔ ɖe srɔ̃ mebiɔ nyɔnua ta o vɔa aha mi le yi edzi esã kple kele eye wo ŋutɔ kpɔ be nu nyuie le wɔ. Etɔ̃lia nyi bena nusu kple nusu woanɔ dɔn nusu kple nusu woanɔ dɔn eya mele bɔtɔe ɖo o eye enelia nyi nyɔnu kple nyɔnu anɔ dɔn woanɔ nɔewo gbɔ eye ame ɖewo le ŋutɔ tsã atɔ̃lia ŋutɔ tsã ɖeviwo gbɔ dɔdɔ anɔ dɔn ɖeviwo gbɔ le miɔ kple ɖusi dzi. Nu siawo la nu kɔ hena vana le ame ƒe agbe me o. Nu siawo hena fiƒode sesẽ ɖe vana ena be gbea ame ɖewo lea wowɔ gbɔdɔdɔ vivi vovovoawo to miɔ kple ɖusi dzi la egbe la esrɔ̃ɖeɖe zu agba na wo. Ame ɖewo ɖe tso vɔa nu si ke wova le kpɔ le asrɔ̃aƒe la menɔ bɔtɔe ɖe na wo o. Enye aɖukliɖuɖu kple vevesese. Ame ɖewo le gbɔdɔdɔ ya mea woɖe fu gbogbo ɖe ŋutɔ eye ame ɖewo lea nusu ɖewo lea woɖe gbe be ɖe fua ɛhɛn wosɔ fua sɔ ɖe. Nu siawo megbe la medzidzina oa ŋ va nɔna bɔtɔe ɖe ne nenema ma amewo. Dzi sia ame gbogbo ɖe gbea wole bu fɔ ɖokui ne ɖe nya ɖe ne ɖe nya ɖe ne ɖe nya ɖe agbada yi vɔ ewɔe vɔ. Wodo nu asi vɔ ɖo la miɔ. Ena Biblia na mínya be nu sia nu ke mí ƒã la, mí la ŋe. Ɛɛ, ne wokpe ƒã gbɔ, ne wokpe ƒã gbɔdɔdɔ, ɛɛ, baɖa, vivi vovovo, meɖe srɔ̃ vɔ le dɔ amewo gbɔ, le wɔ ahasi, le wɔ matre, le wɔ nu si ke ne dze la, ɖo ŋkui be nu si ke wòƒã la, wòla va ŋe gbe ɖeka gbe. Eye ŋeŋea la, asi kple ata kple avi enyi. Eŋutia masɔ gbea de asi ne madame. Eo. Enu kpekpe ke nye Mawu do se ku ɖe ŋutia, edo sea bena yeasɔ kpɔ mía tae. Edo sea bena yeasɔ kpe ɖe mía ŋuti, yeasɔ wɔ nyuie na mí. Vɔa ne eva va eme bena mí ŋute le zɔ ɖe nene be se dzi o, esi gbe leke be le gblɔ wa, ee, Biblia ŋutɔ ƒo nu ƒo ku ɖe eŋuti gbogbo ɖe. Nenye be wokpɔ sɔgbe la yi srɔ̃ɖeƒe o, vɔa wosɔ ɖokuiwò sɔ le zã yakayaka sigbe srɔ̃tɔa, efiɔ bena woto le Mawu be esea te eye ne wole edzia gake mee wola va ɖe srɔ̃a, ŋgba nana bena yayra alo ee, ee, Mawu be asia enɔna ame dzi tututu. Nenye be wova do, wova do dzesi ɖokuiwò alo nuvɔ̃a ŋuti ne atrɔ dzime kaba o eye mukpena ɖe ame ŋuti o. Ena bena ne wole srɔ̃ɖeƒea, srɔ̃ɖeƒea ŋute li ke, ŋute li kena tutu si gbe ɖeke be dzi o. Egɔ be ŋɖe me ko to va yia, wòla va, ŋute va le kpɔe le funu o. Wòla dzo tsi dodome ye tutugbãe wa eya ŋkpɔ de srɔ̃ vɔa wòle zã ɖokuiwò si gbe srɔ̃tɔ. Evɔa Mawu gblɔ bena e, gbɔdɔdɔa enye enu xɔasi ɖe, enye nu veve ɖe ke ame kewo wo wowɔ wodo gbe anyi ye ƒoƒo sese nɔ woa me ye wozɔ ɖe dodo nu ye wova trɔ zu ŋutilã ɖeka. Woawoe kpɔ mɔ na nene be nu. Ke wò ke wotɔ nua dzi keŋgbɔe wova le yi srɔ̃ɖeƒea efiɔ be woto le Mawu be ɖoɖoa me. Kpoa mu kpena ɖe ame ŋuti o. Eɖe tsã nyi bena ko ɖe srɔ̃ vɔa, ee, wò ŋute le lé ɖokuiwò alo le ɖu ɖokuiwò dzi le esrɔ̃ɖeƒea o. Ye wokpɔna bena ee, eya enukpo be nyi mi yeawɔ. Vɔa eŋua tsã mele eteƒe o. Mele eteƒe le ŋutsu gome o, mele eteƒe le nyɔnu gome o. Edziedzia wokpɔna be o ŋutsu ya la te wɔe faa. Awo, Mawu ya be sea, mewɔ sea bena ŋutsu ye, ŋutsu ya le sea ta o. Ee, Mawu be nya ya, ame sia ame le sea te, ame sia ame le sea te. Nenye bena ŋutsu le wɔ nene be nu le yia, ehu agbo le ebe srɔ̃ɖeƒea ŋuti. Ke ee, nyɔnua tsã, ela te va dze eme faa. Mi sena tsã amewo gblɔna be ŋutsua tsã le wɔ le yi, vɔa mele eteƒe o. Eyi nyi nyɔnu gomea, ŋutsu gomea, me munye nu nyuie ɖe o alo mɔɖeɖe mele bena nene be ewɔnawo la no yi edzi o. Eye ne Mawu do se kpoa, esɔ esea, edoe be ne esea ne kpɔ mía tae. Enu sugbɔ tona so eme. Ɛɛ, nu sugbɔ tona so eme. Wòla va dzi vi ɖewoa, ee, wò ŋutɔa wòla va no se veve alo wola va sɔ vi ɖewo va kpe vi na woa, mhm, egɔme be wòtsã wòto funu va yi. Vɔa amea, ŋɖe le dzɔ ɖe edzi mele kpɔ ta nɛ o. Ko ya wo nya wɔwɔ ye wòto funu va yi kpoa, o wokpe vi na wò vɔ. Vɔa nene be via ne va do ƒomea me afɔku be nyi na. Enu sugbɔ dzɔna, enu sugbɔ dzɔna. Ne nene nenye be mí to le Mawu be ese wa te. Ye e sigbe eko le gblɔ wa tsã enyi le nyi bena ŋutsu ku e ŋutsu ku ŋutsu eya etsã egba nye e kpesẽ be nya ye. Mawu ke wɔ xixia mu mu gblɔ nene o, mu gblɔ nene o. Ye ebe la va nyi be gbea ŋutsu ku ŋutsu wola va no e dɔ wa nɔnɔ gbɔa e eɖe fu. Enye ŋɖe ke mu le eteƒe o. Eye mu le Mawu be sea te o. Nua mu do na dzidzɔ na Mawu o. Ŋɖe kpekpe ke mi le wɔ mu le do na dzi, mu le do dzidzɔ na Mawua, Mawu be asi mu nɔna mía dzi o. Eye ela na bena wòla te ɖa boo so Mawu gbɔ. Ye ebu tsã nye nyɔnu ku nyɔnu, eɖe fu. Nyɔnu ku nyɔnu, eɖe fu, eɖe fu. Mawu wɔ xixia ewɔ ɖoɖo ɖe xixia ŋuti ye Mawu ya nuɖowoa enye nunyɔŋu ke Mawu mu ɖe mɔ be ne ve eme o. Vɔa amewo dze agbagba be ŋutsuwo le vɔa wole agba va nɔ wo yi nyɔnu ku nyɔnu gbɔa. Ebiabia sia nye be nukɔ le dzi o, nukɔ le dzi le funu o, nukɔ le dzi o. Wole xɔ dɔ, wole sɔ dɔ na Satana, wole sɔ dɔ na futɔ, wole sɔ dɔ na Mawu be futɔa. Kpoa enuwawa menye na ŋɖe kpekpe ke dona dzidzɔ na Mawu o. Ŋɖe kpekpe ke dona dzidzɔ na Mawua, muhena fafa ɖe kpekpe va na mí Mawu be Mawu be viwo o alo Mawu be nuwɔnawo ŋutɔ tsã kura o. Eye bu tsã ele nyi be ne mísɔ ŋkuvi sɔ kpɔ elãwo gɔ̃ hã womele wɔ nene o. Ye agbetɔ ke mí xlẽna be Mawu wɔ ɖe ŋutɔ be nɔnɔme nu nava nɔ do nene be eha mele eteƒe o. Ebu tsã nye bena amegãwo lava nɔ gblẽ le ɖevi ŋuti, lava nɔ gblẽ le ɖevi ŋuti. Mubu ɖevia be sɔme ŋuti o. Eye eŋutɔ tsã mu bu eɖokui o. Ela sɔ eɖokui sɔ ɖiɖi va kaka evia alo tɔgbiyɔvi alo be gɔme kaka be ava nɔ gblẽ nu le nu ke wòle dzi le eme nene o. Viɖe ŋua nye mu ka ɖe edzi be ela gogo yayra ke no nɔ Mawu be sea tea magogoe le afi ɖe kpekpe o. Nene be nuwoa ehuna gbo le mía ŋutie. Fiƒode be nyina ke agbetɔ ɖo la dze agbagba bena mí la te ɖa alo aɖe ɖa le nene be enuwɔwɔwo me. Ebu tsã le ke mí te ƒona nuƒo le ŋuti kabakaba le nyi bena amea ebe yi le lé be na eɖokui tso mole va yi le dzi nyɔnu o alo mu va yi le dzi ŋutsu o. Vɔa eŋutɔ ela nɔ trɔ asi le eɖokui ŋuti. Etsã gba nye nunyɔŋu na Mawu ŋutɔ. Enye nunyɔŋu na Mawu ale gbegbe bena egblẽna nu le amea ŋutɔ ŋuti, egblẽna nu le ŋutɔ be susua ŋuti ne wosɔ yi dzɔdzɔme be nunyawo gbɔa, egblẽna nu le amea be susu ŋuti. Ame ke ŋutɔ la nɔ trɔ asi le ŋuti o be ye mu dzi nyɔnu o, ye ŋdza ƒo ɖi eɖokui ku ɖo nyɔnu o, egɔme be ye ŋkpɔ de srɔ̃. Vɔa wòla nɔ trɔ asi le ɖokuiwò ŋuti ayi anɔ kpalu me axɔ gaƒoƒo ɖeka nɔ trɔ asi le ɖokuiwò ŋutia. Nene be nua ehena gbegblẽ va na ame be agbe me sugbɔ. Eƒe nye ŋutsu gome, nyɔnu gomea, menye ŋɖe kpekpe ke enye enu nyuie le Mawu be ŋkume o. Ame ɖe míabe ame ɖe kplɔna efi míabe nufiala ɖe ɖi ɖase na mí be gakeme ye le be ɖekadze mea edɔ ŋua yi wɔna. Yi wɔna dɔa sugbɔ ŋutɔ egɔme be ne ye mu le dza ƒo ɖi eɖokui ku nyɔnu o. Kpoa ye mu nya be nugbegblẽ be nyo o. Gakeme va de srɔ̃a ye ku nyɔnua adzre kpo wɔna. Ekɔ kpoe dana. Egɔme bena ne zã me do vɔ kpoa etrɔ zu tame bubu nɛ leke ya gogo ye srɔ̃. Ye dzɔ dzi nɛ sɔwu bena yeayi kpalo me ava yi trɔ asi le eɖokui ŋuti. Kpoa adzre ŋua yɔna ŋutɔ. Pepepepewoa ekɔ ya ame ɖe kpekpe mele o. Kpoa munye bena nyɔnua mu dzɔ dzi nɛ keŋ gbɔe ye de o. Nyɔnua dzɔ dzi nɛ ye de biɔ ta ele gbɔ le aƒeme. Nyɔnua le tso vɔa zã mea agba yi kpalo me anɔ trɔ asi le eɖokui ŋuti. Nene be nua eva ta dzi nɛ ale gbegbe bena Mawu ŋutɔ va ɖe eɖokui fie. Ye yi va yi Mawu be ŋkume yi ƒo koko na Mawu yi nɔ Mawu be ŋkume yi tsi nu dɔ yi fa vi na Mawu. Keŋ gbɔe Mawu va ɖe to le nene be babla te. Ezuna babla ye ke ne wodzi ŋutɔ tsã bena atatia womate ŋu tati o. Trɔ zu babla ne wotrɔ trɔ kpoa o be yeadzo ne wowɔe ŋua boŋ. Ena bena ame ɖewo de srɔ̃ tsã vɔa wode srɔ̃ wobu bena eŋua dɔ yewo dzi sɔwu kpoa mí ne mísɔ ŋkuvi sɔ kpɔ nene be nua etena mí ɖa le Mawu gbɔ, etena mí ɖa le Mawu be yayra gbɔ, etena mí ɖa le Mawu be ŋutikɔkɔe gbɔ. Mínya bena ame sugbɔ nya nu so nene be enya ŋuti kpoa ehiã be míanɔ do ŋku nu dzi na mía nɔnɔewo kpoa míasɔ se fie ne míagba va nu yi dzi. Ame si ke mebuna dzilawo. Ame kewo menana ŋkume woabe woame dzilawo o, womebuna wo o, womekpɔna ɖe bo ɖekpe ŋu o. Biblia na mínya le Lododo ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 20 bena maxlẽ ase. Ame si aɖo dzinu na fofoa kple dada la, eƒe akaɖi ati le blukɔ tsiɖitsiɖi me. Ame si aɖo dzinu na fofoa kple dada la, eƒe akaɖi ati le blukɔ tsiɖitsiɖi me. Mía kpata kloea, mínya nu ke tɔ blukɔ tsiɖitsiɖi, mínya nu ke tɔ viviti, ɛhɛn, mínyɛ. Ke ŋgbe mígba nya nu ke nyi ezo alo kekeli. Ye ne amegbetɔ ɖe kpekpe, ŋuka ƒo ka le nyinyi o, ŋuka ƒo nunya o, ne wòle zɔ ka le tɔ, ŋusẽ le asi o, alo wòle ƒudu, ne gake megbe do viviti me ya kpɔa, ee, wòtrɔ va ŋgbedome. Wòtrɔ va ŋgbedome egɔme na, womate ƒudu le viviti me o, alo womate zɔ yi ŋgɔ le viviti me o. Egɔme edo ke le fu nɔm dza kpɔe o, emɔ ke le fu nɔm dza kpɔe o, enuklinu ke le fu nɔm dza te kpɔe o. Ɛhɛn, ehiã bena kekelia ela kpe ɖe ŋuti o be wòla zɔ yi ŋgɔ. Mawua eƒo nu kpo ku ɖo dzi vi ku ɖo dzilawo be kadede sugbɔ ŋutɔ. Ne wodzi wo egbea, wote lolo te xɔ kilo nenenene wodza te trɔ asi le ɖokuiwo ŋuti o. Ame ɖe la trɔ asi le ŋuti o kaka wòla va trɔ zu nuƒoƒotɔ ye ame ɖe la to na wo be wogblɔna be dada papa Mawu ya ekpɔ be nene be nua edɔ blibo be nyi ye edo ŋu ɖo dzilawo ŋuti ebe sɔ to woa dzi bena dzilawo akpe ɖe ŋuti o ne wotsã wòla va trɔ zu ɖevi ke ela no si kaka la va nɔ ɖokuiwò si ne wotsã ate va wɔ ava do ƒomewo sɔ. Egɔme be Mawu ya ele dzi be yi be dzidzimewo ne ne yi edzi. Evɔ ne wò ɖevi ke wova le li nu ɖo dzilawo ŋuti alo wova le kpɔ de dzilawo si gbe bena womu nye ŋɖe kpekpea, egbe yi wole kpɔ woŋlɔ be gbekegbe wodziwoa, gbekegbe wodziwo ye wofã via, ame ɖee lé o. Gbekegbe wosɔ ahɔ̃ na wò, ame ɖe sɔ ahɔ̃ na wò, ye ame ɖe lé be na wò. Gake wova le do afi ke wonya nuƒoƒoƒo, wonya ɖe wova do afi ke wodena afɔ ɖeka ve ke wova le do ɖekadze me alo tugbedze mea, eɖe fu bena wòla te ŋu si te alo ali nu alo ado adika ku ɖo dzilawoa, mu nye ŋɖe ke nyi Mawu be lɔlɔ̃nu o. Ena bena ne mi yi lododo ƒe agbalẽ mea, eƒo nuƒo sugbɔ ku ɖo dzilawo, evi be evi abu dzilawoa, lododo ƒe agbalẽa eƒo nuƒo ku ɖe ŋuti sugbɔ. Egblɔ le afi ɖe tsã bena nenyi bena evi ke mu dona to enɔa ku ɖo toawoa, akpavia ela va ɖe ebe ŋkuvi dzo. Ŋka ɖe dzi bena ne wole ŋute wole ŋutega ne kekeke wògba nye ɖevi, ɖeviwo ŋutɔ tsã ne xevi gbãna wonyanɛ alo ada apa vɔa wò ame blibo ye xeviwo la va ɖe ŋkuvi dzo na woa, baba na wò. Enu sugbɔwo le bena Mawu sɔ do afɔ dzi na míabe viwo ye nene be nua dzilawoe la fia wo, dzilawoe la fia wo. Nenye bena so kaka vi me ye dzila te ŋu dzana agbagba zuna ame leke be dzroe le ɖevia be ŋkumea alo eƒona nuƒo basaa le ɖevia be ŋkumea, ɖevia tsã ke le sia nu ke be le kpɔe wɔe, munya be nu gbegblẽ be nyi o. Ahan. Vɔa nenyi bena dzila sɔ lɔlɔ̃ tɔxɛ ɖe, dzigbɔɖe tɔxɛ ɖe, ɛhɛn, sɔ le ƒo nuƒo na ɖevia. Ne ɖevia tsã le sia, ela ɖe fu bena ɖevia la va kpɔ ŋkume na etɔa. Egɔme be Mawua Mawu be nyi ye eƒo nuƒo sugbɔ bena ɖeviwo no do to woa dzilawo la, Mawu ya nya nu ke nyi. Ɛɛ, Mawu nya nu ke le eme bena ne ɖevi ke te ŋu dona to ebe dzila, dzila la tsɔe dzi, dzila la kpɔe ta, dzila la fiɔe mɔ nyuie ɖe, dzila la fiɔe Mawu be mɔ, dzila la kpe ɖe eŋuti be etsã la trɔ zu dzila nyuie ɖe sɔ. Ahan. Vɔa nenye bena emu do to dzila wɔwɔa, edena fu akpɔ agbemɔ kpata ela zu. Mɔzekplinu na wò. Hã, la zu mɔzekplinu na wò. Mawua enya keŋgbɔe esɔ ame sia ame sɔ to dzila ɖe dzi, sɔ to ƒome ɖe dzi. Ke hã nenye bena wosi te ɖo dzilawo dzia alo ŋutia, wosi te ɖo Mawu ŋutie, wosi te ɖo Mawu ŋutia ɖe, meke gbɔ la gba yi o. Ahan, nyabiɔse wa. Ya ne Mawu gblɔ nya ɖea, mi ŋu kpɔ mɔ be ava no gblɔ be enu ke ŋutie lo alo dzila nye lekea, ne ya da vo ye mu ƒo nu ƒo na wo nyuie ɖe alo mu wɔ lekea, mɔɖeɖe mu le bena wotsã atrɔe nɛ o. Egɔme be Mawua ena etsã ene tsã ebe afɔɖoƒe. Wogblɔ tsã ebe dzilawo tsã ŋgba do adɔmedzoe na woabe viwo o. Vɔa do ŋku be so kaka gakeme wodzi o gake wòva le do funua edɔ blibo wɔ le ŋuti o lo. Sɔ se funu. Ame ɖewo suna woame dzilawo be kpɔe ɖa eve ŋutɔ be va dzɔ le ƒome ya me. Nu sia la meɖe mɔ ge so dzi o. Wònɔ adɔme na ame ɖe wòtri ɖeka ɖeka kaka ama 8.5 alo 40. Ame ɖewo te wɔ ƒe ɖeka ŋutɔ le woanɔ ma dɔme keŋ gbɔ eto. Vevesese keŋ gbɔ la dziwòa munɔ bɔtɔe ɖo. Mía dzilawo, mía susu, mía nɔwo la, wodza dzi via munɔna bɔtɔe ɖo. Eɖewo lia wozena wo, wokona wo si kokona koklo ene keŋ gbɔ wotona. Nenema me dzila sia ɖe ɖe ava si te ɖe ŋuti akpɔe si ame ɖe kpoe nyi koa. Tsã nyi mɔzɔla ɖe kpoe va le yi eye mado bubu le ŋuti o. Azui, aɖu se, akpɔe so dzi kaka so va kɔme be ame ke nye ame ya ye dzia baba ɖe lo. Nuka fiƒodea dzolometɔwo yɔnɛ be ahovi gbãdodo. Donc ɖevi sia ɖevi ke ne si te ɖe toa ŋuti, si te ɖe nɔa ŋuti kple nya vlo kple nya fufu gbɔgbɔ la, edza dro ahovi ƒe agbã alo mɔ ƒe adɔmeze dza dze edzi. Egbea mi le kpɔ le kpɔdome, mi le kpɔ le kpɔdome ne woyi ɖe kpɔdomea kple asiwo me kple le mɔwo dzi la, dzesiawo ɖe sɔ fia ɖewo le aku ɖe nua ŋuti wosi be tsi aɖitamawo, gbekuiwo, ahamumu, wonɔ ahamu kaka nyakpɔ. Ne mi yi miabe miade la fifia, kɔame menya kpɔ ku ɖo ese le xexea ŋuti. Biblia na mi be nu si ke mi ƒã la, nu sia mi la ŋe. Ŋdoku bena ame ɖeka sem na kpɔ bena ɖevi siawo kudo tɔwo le dɔnya le agble me kpɔa, eɖa lɔ kpɔ eƒo tome ne tɔa ɖu se zui nyuie ɖe to nyaxɔxɔe nɛ. Etɔa meke nu gblẽ ɖe kpekpe nɛ o. Etɔa ɖe kpɔ dzi, kpɔ anyigba, kpɔ ŋkume nɛ duu, megblɔ nya ɖe kpekpe o. Va esi ke eva trɔ dzime va le yi subɔsubɔƒe alo le yi sɔleme la, eva be bena kudo xɔlɔ̃ ko se nya kpɔ alo egblɔ ne xɔlɔ̃ xɔlɔ̃ tɔ be e mi ko wɔn ŋdza nɔ bɔtɔ be wo be ya yexɔ Yesu kpɔ ezu ame yeye. Ah be nyɔ. Ɖe be ɖe kuku ne tɔa be ma ɖe kuku ɖe ke ŋdza gblɔ ɖe kpekpe o be nu sia nu le yeye tsɔe le eƒe agbe me. Etsa va ɖe srɔ̃. Edzi vi. Eƒe ke ne le si tututu ye ƒo tome ne tɔa le agblea me la, ɖevia tsã ɖo ƒoa pɛpɛpɛpɛ, ŋkeke hã pɛpɛ dzi kple gaƒoƒoa dzi ya le asigã me. Ye ɖevia ƒo, woku ɖevia le dɔnya le asigã me kpoa ɖevia ɖe alɔ kpɔ egbã tome nɛ. Ege dze nyɔnuwo ƒe tsimatsi ganuviwo dome le fu. Ale gbegbe bena ŋva nɔ bɔtɔe ɖe nɛ o. Ŋva nɔ bɔtɔe ɖe nɛ o. Vevesese kple aɖukliɖuɖu eye edzo hɔe lé alɔ ne ɖevia. Amewo le gblɔm bena o ɖevi ke wɔ ŋkunu leke o, ɖevi ke wɔ nu ya leke o, ɖevi ya xɔ fiƒode ebe wo be ne wozi ɖoɖoe ese gɔme, ese nua gɔme. Eŋuti ta ne wobɔ nu elé alɔ ne ɖevia ye sɔ yi ɖe axɔme la, ye va le dengble ku ɖe agbea ŋuti kaka eva vɛ bena eva tsi ŋdɔ do gbe ɖa ku ɖevia kaka kɔsiɖa ɖeka so tso ɖa ke va kɔ ɖe kɔsiɖa gbe eye me ye enua fiƒodea kple eƒe agbã kekeŋ wɔ nukɔ woge. Enyoa ɖevi sia ya ne wodza wɔe ne ya ate va va mi se tsɔxɔ me alo dutoƒo ŋutɔ ye wodza ƒoe ne ne ŋkpɛa ŋutɔ la va lolo sugbɔ. Kpɔa nu sugbɔ dzilawo la menye ame kpo wonyi o. Mawu wonyi na mi le anyigba dzi. Mi ŋkpɔ Mawu kpɔ vɔa woawoe nyi Mawua. Eye enu sia nu si ke ne le to le woaƒe nu me ɖo la mía gbɔ la, ela te nyi yayra. Aba te nyi fiƒode alo kpese. Etsi ta míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie ɖe elabena nu gbogbo ɖewo le la ne dzila ɖewo bi dzia yewo so ʋɔa nunɔna bɔtɛ ɖo. Enyina vevesese kple aɖukliɖuɖu. Dzila la ame bubu kura wonyi. Míɖo la do bubu le woa ŋuti. Míɖo ase gbe na wo. Enyo wa ne míatsɛ míva sia nu si ke míwɔ kudo míame dzilawo la ɖeviwo tsɛ la kloe ne mí si ke wogblɔ ene. Nenye be wowɔ wozu dzilawo woƒo dzilawo kpɔ ŋɖo ŋku be dzila ɖe gbɔ va yi be nu aha mu nu sesẽ ɖe ŋutɔ va kɔ ɖe axea me le zu via ɖevia da alɔkpɔ egbã tome nɛ egbã tome ne toa mu aha le zui le miame nukpɔkpɔ mea ɖe meke dze agɔ nya ani va sea miaɖo ŋuti ne mi meke dze agɔ hafi o toa dze agɔ alo ɖevia dze agɔ etoa mu aha va le zui le to nya xoxo ne ka dɔme ve tsa kɔ eɖa alɔƒo tome nɛ fiƒode la va le dzi alo fiƒode ma va le dzi o nyabiɔse nu siawo la menya kpɔ menya kpɔ nɔ menya sese o dzila koe nyi leke le ba le lo tsã ne dzila nya ɖaʋatɔ ŋutɔ tsã alo dzila nya hamula tsã dzila tsã le le ɖe le ku tɔ tsã la ye dzi o woɖo la do bubu le ŋuti. Ame ke nyi dzila ya ame bu ye. Ame bu be nyi. Egɔme be womate ŋu sɔ dzila woa sɔ nu sɔ ku ɖo ame kpo alo asɔ sɔ ku ɖo ɖokuiwò. Mawu ŋutɔ ewɔe va kɔnta nya bena amewoa dzi wo la to la va anyigba ya dzi. Mawu nya bena enuna ha ye alo ela va nua ha ye ŋdekpe mu le ɣaɣla me na Mawu ɖe gake Mawu dzi bena ato sukulu wa me bena wo ato dzila anu ahanumunɔtɔ wa dzi alo enɔ wa dzi bena ava anyigba dzi. Mawua esɔgbe bena ye ya ye le dza xɛ o alo yi dza kpe ɖe ŋuti o to wa dzi. Ŋde ewɔ voɖaɖa sɔ to funu kpo. Nenye be ewɔ vi yo alekeke dzilawo le woda he yo woŋbuna wowɔna leke yo ye wo ya wobɔbɔ ɖokuiwò le wɔ Mawu be lɔlɔ̃nu bena abɔbɔ ɖokuiwò na dzilawo abu dzilawo la Mawu ela to wa dzi ye ela va sɔ ya sɔ wɔ nu gã ɖe ela to wa dzi ela va na be ƒome wa be ŋutinya la trɔ ƒome wa be ŋutinya wa la trɔ Mawu le gbesɔsɔ la wɔ siasia bena wola to ŋu sugbɔ alo wola va do ƒome nyuie. Wa nenye be wosi te be yeaʋli ɖokuiwò ta alo yeawɔ aʋa na ye ɖokuia wodzo le Mawu be lɔlɔ̃nu me wodzo le Mawu be mɔa dzi meke ɖe agba kpe ɖe ŋutiwò ye wò ya wò magawɔ sɔwu dzilawoawo. Egɔme bena nu koe wòle wɔa wòle wɔ egbe wòle ƒã nu ye ke dzila le wɔe ŋua le ve o ye wotsɔ si te le ƒo nu baɖa do wa ŋuti alo be yi le bi dzi ye wòle wɔ lekelekea wotsɔ le ƒã nu ɖe lo wòle ƒã ɖe ke wo dza va nyi dzila kui ɖeka ko ƒã wòla ŋe gbogbo ɖe ne woƒã amewoa anya be ebliti amewoa ewu eblia gbãgbãgbãwo ke donc atɔwoa ele dza va ɖe fu dza va ɖe fu ta mi sɔ le ƒoto ɖo na mía nɔnɔ le do afɔ dzi na ɖekadzewo surtout ɖekadzewo vevitɔ ku ɖo tugbedzewo ke woxɔ gbana woawo ya va gba va se busɔ kpe le sukulu wose busɔ kpe le hadome wose busɔ kpe le emɔdodo dzi wova kpɔ be dzilawo nyi sigãdzitɔwo xɔ sigãdzitɔ wa na va xɔ enu ya si yeyetɔ alo kutɔnutɔa na sɔ kpe ela dzo wɔ ame tɔ ame ene na wɔ ya mu dɔn dziwoa ela dɔn dziwo ta Mawua ɖe mu dana vo la Mawu mu wɔna vo ɖaɖa o Mawu nya bena dzila wa dzi wòla to la va nye nu ke yi ɖe dzi ba nye nɛ la eŋutia lekekeke dzilawo lea mi gba no wɔ asɔ míaƒe dzila sɔ nu sɔ ku ɖo ame buwo tɔ amewo gblɔna na dzana gbagba gblɔna woabe dzilawo bena ŋkpɔtɔwo ŋkpɔ dzilawo le dziƒoxɔ mea dziƒoxɔ ba wo mea wole ku ŋua woya ɖe Mawu ne ve mía nu. Bena dzi la nenye dzi la na mí, dzi la nenɔ dzi la teƒe na mí, dzi la nenɔ yayra teƒe na mí, dzi la nenɔ Mawu teƒe na mí le anyigba dzi. Ye Mawu la to míawo mía dzi ɖe míabe tododo ku ɖe míabe ɖokuibɔbɔ wa dzi ɖe. Oo tɔtrɔ la va míabe ƒome me. Ƒomea be ŋutinya la trɔ la, ƒomea be ŋutinya la trɔ. Egɔme be Mawu ya, Mawu be nyi etɔ, etɔ be nyi. Enya bena yi dzi kpo be wotsã ato sukulu wa me. Ne ame ɖe va tu wò sɔa, wò la nya nya ko la gblɔ nɛ la. Wò la nya leke wò la ƒo to do nɛ. Wò la nya leke wò la do afɔ afɔ dzi nɛ. Mawua mu wɔna nuwo kpata ɖeka tɛ̃ ye o. Enya ke ŋgbɔ esɔ ya sɔ to ahanumunɔa dzi. Enya ke ŋgbɔ esɔ ya sɔ to amezula wa dzi. Enya ke ŋgbɔ esɔ ya sɔ to ahedala wa dzi. Enya ke ŋgbɔ esɔ ame ɖe tsã sɔ to etsitɔ wa dzi. Wonya leke nɔ na wo va yia. Wonya leke woatɔ le va yia. Mawu enyi Mawu ta. Enya veve be nyi be dzilawo mi la do to wo. Dzilawo mi la bɔbɔ mia ɖokui na wo. Dzilawo mi la kpɔ Mawu le woa me. Eye dzilawo mi la xɔ wo si gbe ɖe ko lia. Mi ma sɔ sɔ ku ɖo ame ɖe be dzila o. Woawoe dzi o. Mawu nya bena woawo kpe la dzi o. Ye be sɔ sɔ to woa dzi. Dze agbagba bena abɔbɔ ɖokui o. Ne Mawu ŋutɔ ne ba ta mɔ nɔ. Ne Mawu ŋutɔ ne ba to dzi o. Ne ba trɔ miatsã miabe ƒomea be ŋutinya. Bena wò ya ahe dzidzɔ alo ŋutifafa va na dzila wawo. Wò la nye evi ke wo la sɔ no ƒo aɖegbe. Wo la ke nu la gblɔ be Mawu ne yra wo. Ɖevi ya ela nyɔ nɛ kpo ela nyɔ tsã. Mu ka be nu na ha o. Esɔ ha nunu be nu me wa sɔ gblɔ be ela nyɔ na wo godoa. Mawu la hu agbo ela nyɔ. Ta míadze agbagba míadze si bena Mawu esɔ mi sɔ to wa dzi lo. Ɖeviwo la, miɖo to mia dzilawo le Aƒetɔ la me, elabena esia le eteƒe. Bu fofowò kple dawò, esiae nye sedede gbãtɔ si me ŋugbedodo le le la, bena wòanyo na wò eye nànɔ agbe didi le anyigba dzi. Mi ɖeviwo la, miɖo to mia dzilawo le Aƒetɔ la me, elabena esia le eteƒe. Bu fofowò kple dawò, esiae nye esedede gbãtɔ si me ŋugbedodo la le, bena wòanyo na wò eye nànɔ agbe didi le anyigba dzi. Amen. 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 Elabena ɖevi si ke bu fofoa kple dada la, wobe agbe didi la sue esi eye nɔnɔme nyui la nɔ esi, agbe yeye la sue esi. Awɔ na ela wɔ nɛ bena wòanya emɔ nyuiwo eye amenuveve la sue esi le ego sia go me. Eŋuti ta ɣeyiɣia sɔ aƒe bena ɖeviwo leke tɔa ba le lo tsã, leke nɔ ba le lo tsã la, bubu nenɔ woa ŋuti. Bubumewo nyi. Dzilawo la bubumewo nyi. Dzilawo la bubumewo nyi. Leke ba le lo tsã la, míabu wo bena ne nu nyui ɖe naso woa gbɔ loo la mía gbɔ. Eŋuti ta Mawu ƒe amenuveve la, ele woa dzi. Míake míava te yɔ bena kplɔlawo nyi. Mawu si ami na wo bena ɖe ewɔ kɔdzo, ewɔ afi, ewɔ kɔkɔe, ewɔ akoele, efoli, ekoe, ewɔ si ke woyɔ be esɔ zina alo ŋga esɔ wɔ ho hɛ. Ame sia ame si ke so dziehe kaka va kɔ ɖe anyigba la, amenuveve le dzilawo dzi. Eŋuti ta ye wodzi wo ɖo. Eŋuti ta wòva ƒomea ɖo bena nàva zu nu ɖe sɔ godo. Ewò si ke ne le se nya la, ƒome ko wòsɔa ɖe, me ƒome baɖa ye nyi o. Mawu ŋutɔe dro bena nàva ƒomea me. Edzɔ ɖe nye ŋutɔ dzinye kpɔ vɔa meva trɔ asi le eŋuti. Meva bi na dzi be nu ka ŋuti ye wodzim le ƒome ya me le du ya me ɖo ma. Ŋbi na dzi vɔa esi ke Mawu ŋutɔ va ɖe eɖokui sɔ fiɔ le nya me la, be dzidzɔ ye nyi nɛ be ne woadzi wò le benyigba dzi ne nadze si ebea, ne nakpe ɖe betɔ ŋuti ne woate ŋu asɔ woƒe agbe na Yesu Kristo. Eme kɔe ɖe. Kaka ga ɖe me va buna ta bena ɖe nu ka ŋuti ye enɔ nye afi wa va ɖe be nusu ɖo ma. Vɔa eke Mawu dza ƒo nu ƒo na ma, Mawu to nɔ bena baba ɖe nɔ kɔnua ɖi. Ye ŋutɔe kpɔe edzɔ dzi nɛ bena ɖe ewo kɔmla woadzi wo le ebe nyigba dzi nanyi be vidzidzi nava zu nu ɖe ga ɖe me ase bea ŋkɔ ase bea me nɔnɔme ne nakpe ɖe wa ŋuti ɖo. Ŋuti ta ye ehe va anyigba dzi ɖo wa a ɖoɖoe zi kpo emi le dɔa dzi ɖo. Mi gblɔe va yi sã bena míabe Mawu am dana ƒu o. Enya bena ewoe la to so ƒome wa me. Ɛhɛn ye ebe sɔsɔ to wa dzi. Enya bena afi wa ela te na be aƒo kɔmla nyenyea ela dede goe gbe. Eŋutia ɖe sia ɖe mi ɖo la no da akpe na Mawu ɖe míabe ƒomewo ta, míaƒe dzilawo ta. Egɔme be gake mo nye vi fɛ mea, nu ke be le na wo zogbɔn wa ke be na wa woxɔe ye wokpɔ dzidzɔ ɖe eŋuti. Egbe ko va sia le kekeke be nyia do ŋku bena eye wɔ o ye wòva nye ame ko nye gbe. Eye wɔ o ye wòva le kpɔ nu egbe. Eye wɔ o ye wòva le nya bena ame ɖe tɔ le leke gbe. Mawu ne ve ame sia ame nu bena mi gba wɔ mi gba sɔ nuwo mi gba sɔ no no mianɔ mia mi gba sɔ miabe dzilawo sɔ no sɔ ku ɖo ame bu tɔ o. Tɔwa axɔe ku ɖo akpedada axɔe ku ɖo yayra axɔe ku ɖo ɖokuibɔbɔ. Mawu ya nya leke be la trɔ asi le nu kewo wòle kpɔ be mu nyɔ ŋutia Mawu ya nya leke be la trɔ asi le ŋuti. Eye ŋgblɔ va yi sa wa be woxɔ eŋua gbasɔ kpe kewo wogba la wogba ya va kpɔe wogba le kpɔ sɔ le yia tɔwo ya esugbɔ ɛhɛn donc tɔwoa egba nyɔ ye woawo ya eke wotsɔ kpɔ yewo wɔ woyɔ xɔ atɔ agbasɔ kpe ko le srɔ̃ kpe gbea woyɔ la gba yi ŋgɔ wu wo ye wotsɔ dza va do ƒome eko nya kpea asɔ kplɔ ƒome o eye gɔme be ado ŋku be yetsã yi dza va nye dzila sɔgodo eya le veve ɖe wo ma te ŋu to akpa ɖeka o wodza va nye dzila sɔgodo ŋutia ne wole dza ƒo nu ƒoa ado ŋku be yi le ƒã nu ado ŋku be dza va nye dzila sɔgodo ado ŋku be Mawua mu wɔna vodada o ado ŋku be Mawu le ela trɔ nu sia nu si gbe leke enyɔ nɛ mu nye leke wòyɔ le dzi o Mawu nya nu ke nyɔ nɔ sɔwu eye be edzi bena etsã bena atofunu ne yi be tameɖoɖo la kpɔe me vava le wò agbewo me ta dzigbɔ ɖe ble wò mi gba tsi dzi o Mawu la wɔe godoo. Enyo fiƒodea ele makpetɔ ye ɖoe o. Vɔ la te va vem bena nu si ke hene va na nye bena enua madewo si ke mi ƒo nu ƒo ku ɖo ŋuti la enua madewo siawo hene va na ame ɖe la droe va eye dzidzimewo la droe ɖe nu. Ame ɖe dze aglã ɖo Mawu be leke lo leke leke lo be ya yemakafu Mawu kpɔ le eƒe agbe me o. Mawu meli o. Mawua ŋutɔ meli o. Mawua ne le tututu aleke aleke leke wotɔ la ame nye ke wole se nya agbea Mawu le. Aglãdzedze wa nu si ke dzava he va na wo le dzidzi mava dzidzi oa la va nyi vevesese kple aɖukuiɖuɖu. Egbe ame ɖewo dze afɔku, ame ɖewo woyi dɔyɔƒe, enuwo dzɔ, ame ɖewo le gaxɔ me gaƒoƒo sia me, ame ɖewo le wogblẽ enuwo dzɔ woŋlɔ be nu si ke woƒã la ye woŋe. Vɔa Mawu ƒe yayra ye nyi bena fiƒode sia fiƒode ne mewɔ naneke o kpoa fiƒodea medza va aƒe agbewo dzi gbe ɖeke gbe o. Vɔa ne va vɛ be fiƒode le dom ƒo na wò ye nua le lekea mɔɖeɖe le bena naku nu me nakpɔ be nua made si ke mi gblɔ kple bubuawo ɖe ye wɔe kpɔa. Ne va vɛ be wɔe kpɔ la trɔ dzi me ʋue me. Biblia na mínya le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbã kpukpui ame 8 bena ame si ke ne ʋu nu vɔ̃ gɔme la Mawu nyi dzɔdzɔtɔ kple anukwaɖetɔ be yeanukɔ yeasɔ ke o yeaklɔ makɔmakɔnyenye dzo. Egblɔe le Esaya ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 40 asɔ yi ɖe 20 bena miva ne míadrɔ̃ ʋɔnu ne nu vɔ̃a biabiã ne fiƒodea nyrɔ yibɔ seŋu seŋu ɖe tsã la ebe yeatrɔ asi ɖe eŋuti. Yehowa ŋutɔ ye gblɔe be miva. Eba gblɔ le fi ɖewo bena ame siwo agbã le kpẽ la miva yeawɔe bena agbã age. Elabe fiƒodea ame ɖewo yɔe bena ahovi gbãdodro. Ahovi ƒe agbãdodro la adro ahovi ƒe agbã me nu vi ɖe nyi o. Kpɔa kpui ɖe kpo la. Ne wole dzi be ato le nu ya me la, dzimetrɔtrɔ ye natrɔ, naho eme, nadze si be nu si ke yewɔ la menyo, aho eme, aɖe kuku ne Mawu, ado gbe ɖa, akpe Yesu ƒe ʋua. Yesu ƒe ʋu ɖeka kpoe ŋusẽ le eme be egbãna fiƒodewo, ekakanɛ kukukuku kɔna ɖe eye wò tsã la nàte vo gbe ɖeka gbe le mɔzɔzɔwo me. Ẽ, nazɔ le gbedodoɖa me la, gbedodoɖa sia la enyi bena tutu ŋuƒui gbãtɔ anyi bena ɖe yi ɖokuiwò me. Nakpɔe do dzesi do bena yedo nuyɔ si kpɔa, yewɔ nu ya ɖeke kpɔa, yetɔ wɔea, yenɔ wɔea, eye yetsã yele ɖui egbea, ahɔe me. Eve gbɔ nyi be ahɔe me, aɖe kuku ne Mawu eye etɔ̃lia nyi bena nàdo atsekpakpa be gbedodoɖa. Gbedodoɖa ke ŋusẽ le eme la, adoe asɔ gbã azã Yesu Kristo be ʋu. Yesu ƒe ʋu ɖeka kpoe xɔ asi. Yesu ƒe ʋu ɖeka kpoe le ŋusẽ le eme bena fiƒodea leke eva le ɖo tsã la kaka. Fiƒodea tri o, etri si singaka ene o, etri si beton ene la, ŋusẽ le Yesu Kristo be ʋua me. Ela gbẽ gudugudugudugudugudu ne wò tsã nàge ɖe Mawu ƒe yayra me. Kpui ɖea, nu si ko la wɔ kpoe wa kpoa, la ge ɖe Mawu ƒe yayra me loo. Enyo, míasɔ gbeta wɔ ɖeka, mada ne ƒo. Mído gbe ɖa kpoa. Mefa mi de akpe na wò be wògakplɔ mi le ɣeyiɣia. Gasɔ de ŋɖe gɔme na viwòwo. Ɛɛ, gasɔ klãe ɖe ame ɖe be susu me. Papa, ne wòde ŋɖe ɖe goa, wòde ɖe go bena yeakpe ɖe mía ŋuti míawɔ dɔ sue ŋuti. Ta míbiɔ be enya siawo to egbea neva nye enu ke la wɔ dɔ le edziwo, edziwo me, susuwo me bena amewo woate ŋu si te kpla, woawɔ tsatsa nyuietɔ bena yewoado le ƒiƒodewo me, yewoadzo ɖa le enu kewoe le te yewo ɖa le Mawu gbɔ alo Mawu be yayra gbɔ bena woadzi veve bena o yewoaʋu eme, yewoatrɔ ŋgbedome ɖo nene be enuwɔnawo ne yewoasɔ mɔ ke nyi mɔ nyuia, emɔ ke nye dzimetɔtrɔ vavã be mɔa, emɔa ke emɔ ke kplɔ wo va gbɔwò, emɔ ke la kpe ɖe yewo ŋuti yewo la nɔ gbɔwò ɖaa bena aƒo ŋugbedodo nakpɔ eme vava le yewo be agbe me bena yewo be ŋutinya natrɔ. Do ŋusẽ wo papa bena ŋgbanye selawo kpɔ o gake ne wose la, woawɔ tsatsa nyuie, woawɔ dɔ sue ŋuti eye woatrɔ megbe, woazɔ mɔ nyuietɔa dzi bena so woa dzi ɖe tɔtrɔ nava, kekeli naklẽ na wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa akpe bena wodena megbe na wo nya, akpe be wode megbe na nya le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Mɔɖeɖe le be miate biɔ nya loo, miate biɔ nyabiɔsea ne lea, miate yɔ fã. Date ma 99 48 35 35 35 45 99 48 35 45 kpoa alo 70 41 09 27 70 41 09 27 ko la miake ɖe mía ŋuti. Ne nyabiɔse ɖe le asiwò la, mɔɖeɖe le le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, Mawu neyra wò.